Attends, mets-toi sur le côté, Nico. Prends la vidéo, Nico, s'il te plaît. Hein? Voilà. Bien sûr. Tiens. Un truc. Où est l'appel? Là? Non, on va tourner. Ah, je sais pas. Elle était trop chaude. Trop chaude la température. Tu vois là. Trop chaude ça va cramer. On va tourner. Elle a cramé là? Ah ouais, trop chaude. Ouais. Température trop chaude. Tu vois, regarde. Ah ouais, putain merde. Ah c'est pareil, la seule, il faut vérifier juste un peu avant. Sinon elle est trop noire, elle est trop chaude et là elle était trop chaude, beaucoup trop chaude. Tu vois, au lieu de la faire monter, ça la crame de suite. Bon, poivron, ça doit pas être mauvais là. Trop cuite. Dessous, c'est important. Hein. Bah, plus besoin de la laisser au-dessous là. Non mais bon, c'est pas bon ça, il faut pas que ça soit cramé. Faut que ça soit fermé dessus. Ah, je la donne à qui celle-là? Et celle-là, ah putain, où est-ce qu'elle est le truc pour couper? Regarde, elle Ah, va j'ai être, pas touché. Tiens, je te elle va rends. être appuyée là-dessus.